مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب مني العديد في التعليقات كيفية تركيب مثلا نص، كيفية تركيب نص comment rédiger un texte. وارتأيت أن أقدم لكم نص كنت قد قدمته من قبل وهو الذي طلب مني كثيرا، وسأشرحه بطريقة مبسطة. مثلا سأطرح هذا النص على شكل جمل، وبعد ذلك سأقوم بكتابة النص كاملا أو بقراءة النص كاملا. Quand Nada était étudiante، quand Nada était étudiante، quand تعني عندما، Nada était أي كانت ندى étudiante طالبة. quand Nada était étudiante عندما كانت ندى طالبة. هنا était هو le verbe être à l'imparfait أي الفعل يكون مصرف إلى الماضي الكامل. quand Nada était étudiante عندما كانت ندى طالبة. مثلا قرأت ودرست كثيرا. elle lisait et elle étudiait beaucoup. elle lisait et elle étudiait beaucoup. quand Nada était étudiante elle lisait et elle étudiait beaucoup. أي elle lisait قرأت et elle étudiait ودرست beaucoup كثيرا. elle lisait et elle étudiait beaucoup قرأت ودرست كثيرا. هنا le verbe lire lisait c'est le verbe lire à l'imparfait. étudier c'est le verbe étudier à l'imparfait. beaucoup تعني كثيرا. مثلا يمكن أن نقول كانت تذهب تقريبا كل يوم أو كانت تذهب كل يوم إلى الجامعة سيرا على الأقدام. مثلا elle allait أي كانت تذهب presque tous les jours. لا يمكن أن نقول كل يوم، نقول presque tous les jours أي أنها تذهب بالباص بعض المرات وبمرات الأخرى على الأقدام à pied. à l'université à pied ou à vélo. elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo. elle allait كانت تذهب presque تقريبا tous les jours كل يوم à l'université أي إلى الجامعة à pied أي سيرا على الأقدام à pied أي أنها تذهب على الأقدام سيرا على الأقدام ou à vélo أو بالدراجة. elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo أي كانت تذهب تقريبا كل يوم إلى الجامعة سيرا على الأقدام أو بالدراجة. قلنا quand Nada était étudiante elle lisait et elle étudiait beaucoup. elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo. elle était très sérieuse mais elle aimait aussi beaucoup sortir. elle était très sérieuse mais elle aimait aussi beaucoup trop sortir. elle était كانت elle était تعني كانت. j'étais كنت tu étais كنت il était كانت. très sérieuse sérieuse جدية. très تعني جدا très sérieuse جدية جدا. mais لكن mais elle aimait لكنها كانت تحب aussi أيضا beaucoup كثيرا sortir الخروج كثيرا. il était très sérieuse mais elle aimait
aussi beaucoup trop sortir. Elle aime aussi beaucoup sortir. أي كانت تحب أيضا الخروج كثيرا. Il était très sérieuse, mais elle aimait aussi beaucoup sortir. aussi تعني أيضا. beaucoup قلنا كثيرا. mais تعني لكن. très تعني جدا. le soir, elle allait souvent à un magasin du centre-ville. Le soir, elle allait souvent à un magasin du centre-ville. Le soir أي في المساء. في المساء le soir. Elle allait souvent أي كانت تذهب. ذهبت أو كانت تذهب. souvent غالبا. إلى magasin متجر. centre-ville وسط المدينة. Le soir, il allait souvent à un magasin du centre-ville. Le soir أي في المساء. elle allait أي كانت تذهب أو تذهب souvent غالبا تعني إلى magasin متجر du centre أي وسط ville المدينة. سأعيد ما كتبته وبعد ذلك سأكمل سرد مثلا القصة أو هذا النص. Quand Nada était étudiante, elle lisait et elle étudiait beaucoup. Elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo. Elle était très sérieuse, mais elle aimait aussi beaucoup sortir. Le soir, elle allait souvent à un magasin du centre-ville. C'était une jeune femme très simple qui ne se maquillait pas et qui ne fumait pas. C'était une jeune femme. C'était une jeune femme très simple qui ne se maquillait pas et qui ne fumait pas. C'était أي كانت. était أي هذه كانت أو كانت une jeune femme. امرأة شابة. jeune شاب. femme امرأة. امرأة شابة. très جدا. simple بسيطة. بسيطة جدا. simple تعني بسيطة. très تعني جدا. qui ne se maquillait. qui ne se maquillait أي لا تستعمل المكياج. qui ne se maquillait pas لا تستعمل المكياج. et qui ne fumait pas أي ولا تدخن. c'était une jeune femme très simple qui ne se maquillait pas et qui ne fumait pas. كانت امرأة شابة بسيطة جدا لا تستعمل المكياج ولا تدخن. ne fume pas لا تدخن. ne se maquillait pas لا تستعمل المكياج أو لا تضع المكياج. elle avait des animaux et elle s'en occupait bien. il avait des animaux et elle s'en occupait bien. il avait كان لديها. il avait كان لديها. il était l'imparfait du verbe être. il avait c'est l'imparfait du verbe avoir. كان لديها des animaux حيوانات. des animaux حيوانات et تعني و elle s'en occupait أي وكانت ترعاهم أي أو occupée تهتم بهم أو تنشغل بهم. bien جيدا. il avait des animaux et elle s'en occupait bien أي كان لديها حيوانات وكانت ترعاهم جيدا. سأشرح طريقة تركيب مثلا النص. تبدأ بجملة جملة.
تضع جملة وكل جملة يجب أن تكون صحيحة. مثلا قلت quand Nada était étudiante. quand Nada était étudiante يعني وضعت جملة واحدة. أو نقول quand Karim était étudiant وليس étudiante لأن ندى مؤنث لذلك أضفنا ولو كانت مذكر لأزلنا quand Nada était étudiante elle lisait et elle étudiait beaucoup. elle lisait et elle étudiait beaucoup. قرأت ودرست كثيرا أي أضفت جملة تابعة لهذه الجملة بطريقة بسيطة. ويمكن أن نقول elle lisait et elle étudiait beaucoup لوحدها بدون أن تكون مربوطة ب quand Nada était étudiante أي أنك يمكن أن تضع نص باستعمال جمل بسيطة جدا. Elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo. Elle allait presque tous les jours à l'université à pied ou à vélo. أي elle allait presque كانت تذهب تقريبا tous les jours à l'université à pied ou à vélo أي أيضا جملة معزولة. Elle était très sérieuse mais elle aimait aussi beaucoup sortir. Elle était très sérieuse mais elle aimait aussi bien ou aussi beaucoup sortir. Le soir elle allait souvent à un magasin du centre-ville. في المساء كانت تذهب غالبا إلى متجر وسط المدينة. C'était une jeune femme très simple qui ne se maquillait pas et qui ne fumait pas. كانت امرأة شابة بسيطة جدا لا تستعمل المكياج ولا تدخن. Elle avait des animaux et elle s'en occupait bien. كان لديها حيوانات وكانت ترعاهم جيدا. يعني يمكنك أن تركب نص بطريقة بسيطة فقط. خذ جمل بسيطة. يمكنك أن تأخذ جمل بسيطة وتركب نص بسيط ومفهوم جدا. مشاهدين الكرام أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو وأطلب منكم مشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك والتويتر والواتساب. وأطلب منكم أيضا مشاهدين الكرام الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو. وأيضا الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو. ولمن أراد مشاهدة الفيديوهات التي قمت بتنزيلها سابقا فيكفيه الضغط على علامة تعجب في على الفيديو أو الضغط على لا لونغ فرانسيز وهو اسم الفيديو موجود تحت القناة لا لونغ فرانسيز لتدخل إلى مجموعة من الفيديوهات أو قوائم من الفيديوهات وستختار أي مجموعة تريد أن تقرأها. وأشكركم مشاهدين الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو مرة أخرى وأتمنى من الله أن أكون قد استوفيت ما كنت أريد شرحه. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.